to discuss on vowel E sound words. E sound words में भी different होता है. E N, E T, E D, E G. Okay. Now we will discuss today on E N sound words. N sound words. Okay. Look, what is this? This is a pen. P, ये देखो E और N. E और N के सामने हम जब P लिखेंगे तो क्या बन जाता है? P-E-N. P-E-N. पेन. P-E-N. पेन. ओके. नेक्स्ट, व्हाट इज दिस? डेन. E-N है. E-N के सामने हम D लिखेंगे तो क्या बन जाता है? D-E-N. D-N. डेन. नेक्स्ट लुक, E-N-N. इसके सामने हम H लिखेंगे तो क्या हो जाता है? H-E-N. H-E-N. hen. नेक्स्ट, व्हाट इज दिस? 1 0 10. E-N के सामने T लिखेंगे तो T-E-N. T-N. 10. नेक्स्ट, व्हाट आर दे? दे आर men. मैन और मेन जब एक से ज़्यादा हो जाते हैं तब हम क्या बोलते हैं? मेन. E-N, इसके सामने हम M लिखेंगे तो M-E-N. M-N. men. Okay children? Now the written activity we'll do. So let's start the written activity. Vowel E sound words. E-N. N sound words. Okay? What is this? This is a pen. E-N. N. इसके सामने मैम लिखेंगे, क्या लिखेंगे? P. P-E-N. P-N. pen. What is this? Then. E-N sound word. E-N-N. मैम इसके सामने क्या लिखेंगे? D. D-E-N. D-N. Den. What is this? Hen. E-N sound word like E-N. नेक्स्ट, इसके सामने मैम H लिखेंगे. H. H-N. hen. नेक्स्ट, व्हाट इज दिस? 10. E-N-N. तो इसके सामने मैम लिखेंगे T. T-E-N. T-N. 10. नेक्स्ट, व्हाट आर दे? दे आर men. E-N sound words like E-N. सामने N. M-E-N. Mo-N. men. धीरे-धीरे. P-E-N. P-N. pen. D-E-N. D-N. den. H-E-N. H-N. hen. T-E-N. T-N. ten. M-E-N. M-N. men. Okay children, do this